Pakaruan sesuunan ci medal. Medal dadi Gusti Patih yo inget cang. Nggih. Rupane kok sai tepuk rasane. Cil. Patih nomor telu dini di Tasikmalaya. Wah, ya patih kok. Kakangku sira Agriano Murtiwasa. Patih nomor satu. Of the wood patih. Number two. Agriano Santri Budaya. Patih nomor dua. Nomor telu. Iya, Agriano Wirya Semara. Wirya Semara. Ijo citeng nepuk sejaba di penangkilan aduh. Di peken saya tepuk medagang ajak dadonge. Iya. Dadong lewat, goyang nek kok jujur nek rasane. Ngaku-ngaku dadi patih. Silem apa? Hei! Jelema, jelema, ci kemo. Apa bungut ki? Ci sing dadi mau jelema, kemo nanya sing jelema. Emangnya sing jelema apa dadi? Cucun dadong, cucun dadong. Ngene bagus cucun dadong lelon. Sing cucun sing. Sing cucun dadong lelon. Apane? Iyo, dadong lelon saya. Macam-macam, kok den bungut ci mekisit, kotak kecil. Tuh, kisit itu bungut yang repot-repot, gue bempang ini. Asal suba bener, medal ulin di angkor-angkor, relap sirap. Bin mantri pinding masih tanah dia kita ngeseng. Aja wani pinding masih, mantri buduh-buduhane ne, Pak. Mun bungut ci mantri buduh-buduhan siapa? Yang sing milu. Desa lain yang terkenal tuh di Jaya. Kok mati? Mati ngengke. Mati. Tapi nenek gara-gara kebak semak. Iya, kok manusia kebak semak mati bungut ci ne. Bungut ci kengken. Wah, maksudnya ya kebak kan nyai cetek. Ane ngenah gelah order. Nggih. Desa lain Printing Mas. Tuh, bin, kuning ade kurenan. Betul, apa mati? Kok mati ya kebak semak ya nyai cetek, kebak semak ya melihat getihne meli ya dia ke jalan nyebrang ke kontrak kapiak gitu. Bungut ya. Kok kita sih mau jadi? Ngemitis. Ngemitis aja apa? Jadi nak Jawa. Bungut sini aja. Nostalgia lu, jadi. Nah, tumben lantas pedoman kepercayaan. Dadi patih dija mangalian sae. Wah, dija cai ngalih sae. Sabeteh langit, saduur tanah, ma. Kelih, kelih, dua bagian, sapa bener, medal, pada ampiak, pada rot. Lalu, Gusti Patih. Saling ke bajang-bajang. Ye. Tawar, bener medal. Dikit, yang lah pada bajang tuh, yang lah pada bajang tuh. Jangan ngetil, Bos. Langsung aturang. Oh. Panake langsung mekene. Iya, bener. Kok keliput guna-guna. Oh. Cintaku kaplek-kaplek sama dia. Bungut sih saja. Wah, nak mbok rangsukan guna-guna ini tukang guna iki. Oh, iya. Cara apa katon ben cai bener? Tumben nyaluk kaya kene. Oh, yang sing ulian kiting sing kaya kene. Kanti amah temuyuk kan penganggone. Ini mikir majalan, jam 8 standby, jam 9 baru nekep. Ngalin gelang kanu bersih. Macam-macam. Pakaian cange, Bos, nusik. Cang, sing takon pakai desa lain, Ci. Hah? Yolas takonan ya takon. Pakaian cang kok adep, Cang. Napangnya bukan-bukan anu dan calon alam bener dadi patih mangalian sae. Yan ring dija rereh di tiangan Gusti mangkin. Wata kan dewata, ista dewata nama sama. Mawining purwa ginayang. Ngeriti daksina. Mahadewa ma pacima. Oh, Mahadewa edan. Pokoknya, pokoknya beli angin, delot, sing nyadap. Sing nyasrep. Oh, gitu. Maring purwa genayan. Daksina. Driki pascima, wayabya, utara, ersania. Timur laut. Wah, ersania timur laut. Oh. Kadiang apa, kadiang apa? Materi ista déwata. Ring ista déwata, nah. Yang mangkin nak makuéh ista déwata ni. Nah. Sané matangan papat, tapi sané matangan kalih. Nah, yan liu malima, tak ribe sama timpal. Patut. Ané matangan dua. Oh, sané matangan kalih tu. Nah. Sané ngamel senjata, tapi sané ten ngamel senjata. Banyak wibawa senjata siwun kesaktian déwatané. Ané ngamel senjata. Sané mawibawa ngamel senjata. Nah. Sané ngamel senjata pan aji besi, napi pan aji kayu? Aji besi. Aji besi. Nah. Besi Wrastani, napi besi tulén? Besi tulén. Besi tulén. Benar. Pogén pandé, napi pogén ten pandé? Pogén pandé. Pogén pandé. Ah. Pog pandé mas, napi pandé? Cing, cing. Sing pragat-pragat benci sajan tumben ati moné malah ngaji ngaji bener. Nggih. Mani sing ada ben ngalih patih kéné. Asané sing laku, asané lén kéné ubud né patihné. Nah, anu lé sing ada kéné. Ya, wih, gedé anak biasa mati. Ya, gile. Nggih, tiang tu. Iya, di panjang saya, di ini, di ini. Pokoknya yang paling kata lé, ini adi tuh. Iya, dados rerang di Matur, matur, banyak wibawa. Luwih. Dadong, eh, dadong nih. Suang suram mraya. Purus tumali. Apa tuh? Bos, ada. Makita jaga ngajak ke kawin. Dirgamayang titiang Palungguh Gusti medal sekadi mangkin. Yang cara zaman budayanya berkembang mengikuti zaman, mengikuti teknologi. Betul. Ané madan budaya tegak, Kang. Iya. Cara jani contoh Calonarang. Calonarang mangkin. Aliang saé jani bener dadi manti. Do ngangon déwata, do ngangon catus pata, yén di Jakarta. Man ngalih di Padang Panjang. Wih, wih. Di Sumatera. Iya, ring Sumatera. Malaysia. Makati Arab Saudi. Tuh, di cén benar nih aliang. Jadi aliang nih konyang-konyang di Afghanistan. Di Ethiopia. Bang dina walia kadi Datuk Malinggih. Datuk Malinggih Padang Panjang, Bro. Tuh, ke Sumatera tuh. Yang ring sinetron. Sinetron. Terkenal tuh. Mana? Ané serem-serem. Apa tuh? Wah, Boneng paling cocok. Boneng. Ini ada ini. Boneng bisa jangan. Bokir, bokir. Bokir rungut sini. Ganteng tuh. Ayo, kita pepacuan enak tuh, apa ini? Tuh, jalan bener nih. Terus, pengajian lalu sih. Mari untat di duri. Yang ngiring, yang ngiring di duri. Sira kakang Guru sira murti wasa. Wénten den bawa Ida Agung. Apa kelamakané ulun pinaka duta kaya mangkin? Bagus, duta mangkin. Ayo ning payah tu. Iya, iya, iya. Wah, iya sama. Oh, kemudian itu. Masuk bulan Swawa. Masuk bulan Swawa. Lagi mau maro, dia mau dolar mati belum itu. Rencananya gitu. Culing itu di sebelah. Kelikai. Apa? Kelikai. Keliki, kita mau kelikai. Jadi kelikai sih ada keliki. Kelikai. Mula keliki. Kelikai. Kelikai. Itu jangan kan rumah mau tingkat lu tuh rumahnya. Itu keliki. Iya, tuh mau tingkat rumah tingkat lu lah daun itu. Beda. Itu perlu mulai. Beda. Dan kan jadi kalau itu, Hah? Langsung itu musuh tahu. Itu masih. Dan masih kan? Hah? Itu udah pertigaan, belok kiri. Udah. Belok kiri. Dan kubu sini pada siang itu belum ada. Kan saya nggak banyol. Ada masih berdino tiwas di Tegallalang kelikai. Ini tiang, Bu, ya. Nah, yén awet jani tumén sing main kubut ci mula sing nawang ubud ci. Nggih. Dijoné ada ané. Di peliakan. Oh, bisa ubud orang. Ini kan masuk ubud di sini. Yén peliakan. Oh, kita lu. Nah, desa ada peliakan. Nah, di gedeng. Oh, tawang ci. Kenapa? Sing. Waduh, enak. Peliakan peliakan. Terus bumi sampai mundur bener. Kita batis. Usah bilang ngelenteng. Kau tak tahu salut tuh. Orang ada dong lewat di situ ya. Ini sembilan keris. Oh, Ji. Nu kan. Mau tahun 2017, mau ke 2018, mantri nu kan jelas keris. Maksud siapa? Ganti. Hah? Ganti keris tuh. Apa, Bang? Sensor aja. Sensor? Iya, sensor aja. Oh, berarti ganti badé-badé kan? Ganti bersensor aja, bisanya tuh nang alih mantri kan tadi aku alih sangat kan. Weng, weng, weng. Bungut, Ji, mana Ji lagi pergi? Nah, ada di sementara dalam. Oh. Udah, kamu sana. Maksudnya? Udah, Mas, ada main. Waduh. Bungut, Ji, ada Ji kalah muni, benar. Ji kata tadi pakai. Pembenuh kasih nawang. Si Ujang itu mah benar-benar amis kan bungut, Ji. Tuh, habis bungut tadi nas, ya. Pakai dua kan ada tuh. Habis saya bungut sih nas, ya, mati. Iya, bungutnya sampai sama kita. Oh iya, kok baju ah? Dulu, dulu, dulu. Buat beli lampah ini kan kita pakai. Mangkano, mangkano. Nadaksara matiosan kata udanuné, duaning Ida éling ring wénten baos Ida Hyang Agung. Ida Hyang Agung. Kali do nitah, do jadi mapan titah kalintang apa adané ini. Macam-macam naskah apik, Cil. Saja. Apa keranané bener jani? Naon cai pang sida tumut. Apa nana wara wakian kakang itu sira rakyana merti wasa. Nah, manut kaki baos itu. Adi, adi, rakyana Semara. Apa ni dia mau bawakan diri dia? Jani kemesan ya nanti. Kéngkén dia pun ngelang jagat Tasikmalaya. Sumirah. Wah, sira Somawati ngalarikanang Buda Bhérawa. Angawé lu kéto kunang kasih malah. Yo, né madan Somawati. Somawati, ngelarang ané madan Buda Bhérawa. Ayo, wuk, bumi di Sumirah, ia nyalanang jengah, ki mudi manadi ada Naraswati. Ia tu singsal kelawan ada wakian sira sama aja. Tasik Malaya sira Puspata Chandra Wira. Chandra Wira. Chandra Wira ngalarakan di tangan Siwa. Iya, betul. Somawati ngalarikanang Buda Bhérawa. Kemawinan singsal, pemargine. Oh, dia aja di tangan Gana Pada. Iya, cuma aku ini, ya. Rama kalitan kali manadi ada Naraswati. Oh, tu sangkala pojani cerai itu, itu. Banyak apa kerimin? Oh, mapan sing patuh tadi raja teken prameswari. Saya kan lantas sepanjang ke sakit, tak? Banyak air kering sakit. Nah. Terus bawa sing jadi kéngkén mapan nganti né jani pinaka. Mula geginan déwané lakar nglemesin aduh. Selera abesik ané mula madan seslik ia né mula lakar kelemahan ia né. Orang bener jadi apa? Ini kelemahan ia ini. Pengelik ia. Pengelik ia. Apa nana? Sumpah sira Somawati kelawané putrin ia. Dia, Apus Pada. Kencana. Nah, ipun Oh, nyaluk ikanan dari hasta. Pokokné, ida Diah Kencanawati sing lakar nganten-nganten. Jani tugas cai kelawan bener kéngkén. Tapi, nglemesin Diah Kencana Déwi pang sida dadi rabin bener. Ya, né jadi kelemahan ia, wé. Iraga jadi matukan, pokokné jadi nglemesin ia. Sangga bagian alo bener, wijian. Nggih, lama itu terkenal, Playboy. Wadah kéné. Bener, masih masa tetap. Jejeh. Jejeh, masih. Suwira kawisayan, wasira Somawati kasungkur kalokah. Kalinganing ke manusia déwata kasur kalawan kawisayan. Yén sing ngawan kekasung kuat kesaktian Diah Somawati. Bisa ngaé swarga. Bisa kok ragane ngenah. Kan swarga, jangan ngaé swarga. Bisa ngaé neraka. Ngaé wuk neraka. Bisa. Bisa ngatep pang lemah teken peteng. Oh, wih. Itu kesaktian. Bisa ngatep pang sekala di sekala. Yén mati, sing perlu ya kan mati. Sing perlu bopok apa? Sida ngah, yén cara jani menék ke mobil suba tekan di swarga. Bocah makena ngalih swarga, bocah menék di swarga. Nih, jare Ida Sang Perwatu itu di Tasikmalaya. Sing wong banyak, Somawati itu, di Chandra Dalam. Nggih. Somo. Angkuh. Fanatik. Nah. Saklek. Tuh ané rumasa jejak bener nih. Wala kéné. Dia pun apa yang kayak gitu, Gusti? Yang di Buddha ada Bhérawa. Nggih. Yang di Siwa ada masih Buddha Bhérawi. Nah, pada-pada wénten. Yén cara ngejuk maling, jani kéngkén. Pang bakat maling, eh? Ah, jani ngalih, iraga madan spiritual ngalih balian. Yén sing mekem masih pengasih-asih, kéngkén kan Allah sing sami, ya Kencana Déwi. Ngaduang bebekel di pedéwékan, jangan, aduh, jangan sing sakit. Mirip cai ada, ditu ada jero bayang sakti mawisesa. Ané bisa nganggon pengéger jaran biak. Ané ngelah pengéger, apa namanya? Pengasih-asih. Pengasih-asih, manik sekejap. Nah, pelet. Apa? Pelet. Belek, pelet. Coba dari anu colek dari itu. Ya, daerah ini sana di dalam di sana. Rasnya ada daerah ini mana tuh? Iya. Ini bagian daerah lor ini pengusir sama saya ini ada. Tuh, tuh, bahaya tuh. Hah? Ayo, telepon gitu. Yang tuh lima kali celaka ya? Iya. Iya tuh juga makan kening pakuran sih dulu balian. Pangan, langsung, langsung kita pilih. Terus, terus, makan ya sido sadia. Jangan kalau pasti yang ini. Belum, belum, belum.